Ju ju bekkunore, ecche mui aro ekko video loi toma idu ecchong. Ecche mo recipe gan olode alu hangaragulo sumi, ei se tin pot mui thaba di ranim mo style-e. To ami do bekkune rani jani, tar moddheyo tumi ecche sei paror ei jinissani ranode mui hi hi dim. Nun, olud, moris, se pore suguni iji guri, aro jummo puji. Sidol ekka guri sagi toyong, sidolo pani. Ikkini mui bek jai jukkulani ready gorilung, tumi sei paror. Ikkini mui horiyebo pat dilung, horiyebo pat di dai ikkini poriman moto sot mui pani dungor. Tababot mo poriman moto mo andaje pani dilung, nun dilung, olud dungor. Ikkini sot aro morissan dim. Se poredi suguni ganiyo dim se tababot. Se poredi dimmi iji guri, iji guri mui bari sot pang. Te iji guri gani dungor. Ikke bego last-e sidolo pani, sakki sidolo panigan sot ekkena mui sot jahate mijel jore para guri mui sot ikke dungor. Ikkini tababo udrebatte mui dagi dungor. Jokke tababo udrelo, sokkene pottom akkene mui alugani jabi dim. Bekkani ekko loge jabi dile medera obo, senotte alugani ekkena akke udroi para guri sini akke jabi dim. Se pore dagi dilung. Dagi di dai ikkini aro ulle sangor. Sange mo alu tababo udocche, ikkini mui aro hangara gulogan jabi dim. Jabi dilung, di dai siyen ekka mui ikke lari dim, lari di dai aro ek uduron dibatte lari di purele mui ikkini aro dagi dim. Dagi dilung. Jokkene aro hakkon pore udurelo, bego last-e je mor habi toye sumigani sini jabi dilung. Karon sumi jadi siji, senotte bego last-e jabi dung, jahate el suk suk gurinei ole parong para. Ikkini dagi di dai last mui jokkene ulle selung, tumi tonan sei paror, el suk suk or. Ikkini mui habi toye pujigani jabi dilung. Ikkini ekka lari dungor, se poredi tumba jobatte mui ikke sorobo finally dagi dim, dagi di dai. Ikkini sorobo dagi di dai, ikkini mui finally gas-o marilung. Tumi ikke tonan sei paror, hottoman el suk suk dol oye. Mo tonan ikke plate-ot barilung. Jodi gom lage like, comment, share, subscribe guri do.